Et j'irai vers l'autel du Seigneur, Alléluia, près du Dieu de ma joie, Alléluia. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, Alléluia, près du Dieu de ma joie, Alléluia. Oh, ma joie, quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrête nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, Alléluia, près du Dieu de ma joie, Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, Alléluia, près du Dieu de ma joie, Alléluia. Pour célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, Alléluia, près du Dieu de ma joie, Alléluia. Appelez de beaux jours sur Jérusalem, paix à tes tentes. Advienne de beaux jours dans tes murs, paix à tes châteaux. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, Alléluia, près du Dieu de ma joie, Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur, Alléluia, près du Dieu de ma joie, Alléluia. Le cortège immense de tous les saints, merci, Sainte Louange, je te glorifie. Toutes les saintes et tous les saints ne cessent de t'exalter en chantant. Toute l'armée des anges t'adresse l'hymne trois fois sainte. Ô Père, tu existes depuis toujours. Éternel est ton Fils comme toi, et par l'Esprit de vie qui partage ta gloire, tu manifestes l'indivisible Trinité. Très sainte Vierge Mère de Dieu, apôtre qui avait vu le Père et l'avait servi, et vous tous, prophètes et martyrs, qui jouissez de l'éternelle vie, sans cesse intercédez pour nous, qui vivons au milieu des dangers, afin que délivrés de tout mal, avec les anges nous puissions chanter, Saint, Saint, Saint. Seigneur, trois fois saint, grand pitié, sauve-nous. Amen. Psaume 18. Allez, renseignez toutes les nations,
ainsi que je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Allez enseigner toutes les nations, proclamez la bonne nouvelle. Voici que je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Les cieux racontent la gloire de Dieu, l'ouvrage de ses mains, le firmament l'annonce. Le jour au jour on publie le récit, et la nuit à la nuit transmet la connaissance. Non point récit, non point langage, point de voix qu'on puisse entendre. Mais pour toute la terre en ressortent les vignes, et les mangent jusqu'aux limites du monde. Une tente, il lui est comme un époux qui sort du pavillon. Il se réjouit voyant de courir sa carrière. À la limite des cieux, il a son lever, et sa course atteint à l'autre limite, et rien qui puisse échapper à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite. Le témoignage du Seigneur est véridique, sagesse du simple. Les préceptes du Seigneur sont droits, joie pour le cœur. Les ordres du Seigneur sont limpides, lumière des yeux. La crainte du Seigneur est pure, immuable à jamais. Les jugements du Seigneur sont vérité, équitables toujours. Plus désirables que l'or le plus fin. Ses paroles sont douces plus que miel, que le sucre des rayons. Aussi ton serviteur s'en pénètre, les observer grand profit. Mais qui s'aperçoit de ses faux pas, purifie-moi du mal secret. Préserve aussi ton serviteur de l'orgueil, qu'il n'ait sur moi nul empire. Alors je serai irréprochable et pur du grand péché. Agrée les paroles de ma bouche, le murmure de mon cœur. S'entraîne devant toi, Seigneur, mon rocher, mon rédempteur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Allez enseigner toutes les nations, proclamez la bonne nouvelle. Voici que je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Psaume 44. J'ai à faire entendre mon œuvre au roi, ma langue est le roseau d'un scribe agile. Tu es beau, le plus beau des enfants des hommes, la grâce est répandue sur tes lèvres. Saint, ton épée vaillant à ton côté, dans le faste et l'éclat va chevaucher. Aussi tu es béni du Seigneur à jamais. Dans la corde sur l'arc, il rend terrible ta droite.
malade. Tes flèches sont aiguës, voici les peuples sous toi. Il est père de cœur les ennemis du roi. Tu aimes la justice, tu es l'impiété. Protégeant contre l'entier à jamais, sceptre de droiture, le sceptre de ton règne. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a consacré une huile d'allégresse comme aucun de tes défauts. La myrrhe et l'aloès coulent de tes habits, des palais d'ivoire, les harpes te ravissent. Parmi tes bien-aimés sont des filles de roi, à ta droite une reine sous les ordres d'Ophir. Écoute ma fille, regarde ton oreille, oublie ton peuple et la maison de ton père. Alors le roi désirera ta beauté, il est ton seigneur, prosterne-toi devant lui. Par des présents déridera ton visage, et les peuples les plus riches par mains joyaux serrent tes dents. Vêtue de brocart, la princesse est menée au-dedans vers le roi, et les vierges la suivent. On amène les compagnes qui lui sont destinées, parmi joyeuses elles entrent au palais. À la place de tes pères te viendront les fils, tu en feras des princes par toute la terre. Que je fasse durer ton nom d'âge en âge, que les peuples te louent dans les siècles des siècles. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Allez enseigner toutes les nations, proclamez la bonne nouvelle. Voici que je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Cantique d'Anne, page 252. Pour le Seigneur, mon front se relève pour mon Dieu. Ma bouche se rit de mes rivaux, oui, j'exulte en ton salut. Oui. Point de saint comme le Seigneur, point de rocher comme notre Dieu. Rien en dehors de toi, moins de paroles hautaines, assez d'insolence à la. Le Seigneur est le Dieu du savoir, et ce qu'il a fait est dans l'ordre. L'arc des forces brise, mais les chétifs ont la vigueur pour ceinture. Les repus s'embauchent pour du pain, les affamés n'ont plus à travailler. En la série enfante cette fois, la femme au nombre fils se flétrit. Le Seigneur fait mourir et fait vivre, il fait descendre aux enfers et en ramène. Le Seigneur appauvrit et enrichit, il abaisse mais aussi il relève. De la poussière il retire le faible, et du fumier il relève le pauvre. Car au Seigneur sont les colonnes de la terre, sur elle il a posé le monde. Il veille sur les pas de ses amis, mais les impies disparaîtront dans les ténèbres. Ce n'est pas dans la force qu'on triomphe, les rivaux du Seigneur seront brisés. Le
Seigneur juge les lointains de la terre. Il donne puissance à son roi, il relève le front de son Christ. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Psaume 99. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Que ton nom soit béni, Seigneur, et que ton règne vienne. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son merveille. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles. De Alred de Rivaux au XIIe siècle, le Fils de l'homme est maître du sabbat. Chaque jour de la création est grand, admirable, mais nul ne peut se comparer au septième. Alors ce n'est pas la création de l'un ou l'autre élément naturel qui est proposé à notre contemplation, mais le repos de Dieu lui-même et la perfection de toutes les créatures. Car nous lisons, le septième jour, Dieu acheva son œuvre qu'il avait faite, et il se reposa de toute l'œuvre qu'il avait créée. Grand est ce jour, insondable ce repos, magnifique ce sabbat. Ah, si tu pouvais comprendre! Ce jour n'est pas tracé par la course du soleil visible, ne commence pas à son lever, ne finit pas à son couchant, il n'a ni matin ni soir. Écoutons celui qui nous invite au repos. Venez à moi, vous tous qui peinez sous le fardeau, je restaurerai vos forces. C'est la préparation du sabbat. Quant au sabbat lui-même, écoutons encore. Prenez sur vous mon joug et apprenez de moi que je suis doux et humble de cœur. Alors vous trouverez le repos. Voilà le repos, la tranquillité. Voilà le vrai sabbat. Car ce joug ne pèse pas, il unit. Ce fardeau a des ailes, non du poids. Ce joug, c'est la charité. Ce fardeau, c'est l'amour fraternel. C'est là où on trouve le repos. Là, on célèbre le sabbat. Là, on est délivré de tout travail d'esclave. Même s'il arrive que quelques péchés s'y glissent à cause de notre faiblesse, la célébration de ce sabbat n'est pas interrompue, car la charité couvre une multitude de péchés. Il est donc juste que cette libération soit réservée pour le septième jour, car la charité de Dieu a été répandue dans nos cœurs par l'Esprit Saint qui nous a été donné.
Alléluia, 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 alléluia. C'est l'homme et maître du sabbat. Alléluia, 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 alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Un jour de sabbat, Jésus traversait des champs de blé. Ses disciples arrachaient et mangeaient des épis après les avoir froissés dans leurs mains. Des pharisiens lui dirent : Pourquoi faites-vous ce qui n'est pas permis le jour du sabbat ? Jésus leur répondit : N'avez-vous pas lu ce que fit David un jour qu'il eut faim, lui et ses compagnons ? Il entra dans la maison de Dieu, prit les pains de l'offrande, en mangea et en donna à ses compagnons, alors que les prêtres seuls ont la permission d'en manger. Jésus leur disait encore : Le Fils de l'homme est maître du sabbat. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël, il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham, de nous donner qu'à franchir de la crainte. Et délivré des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Yeah.
Avec nos frères aînés dans la foi, Dieu notre Père, nous te bénissons. Avinu shebashamayim, yitkadesh shemcha. Dieu puissant, de qui vient tout don parfait, enracine en nos cœurs l'amour de ton nom. Resserre nos liens avec toi pour développer ce qui est bon en nous et veille sur nous avec sollicitude pour protéger ce que tu as fait grandir. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. Thank you.
Mm-hmm.